Tanî adirê Îranî ku Aksay de mamê dewê Pîlî Purnekî, gerek ma dewam o, miletê ma kot ra amê tîya, tîya çi kar keno, çîrokîne, meselîne çi ya, ma pîya bîya ser ekran şima. Merheba şima rê dayê. Ha. Senê dayê, rind a? He, he, rind o qida la ma ke sek ma nêwes ê. Ma ke si toxtoro ma nêskenê sim, ma sek. Çê to deceno? Sarê mi deceno, çêkê mi deceno, her cayê de ma deceno. Ma êdî bîye pîrî heyro. Emir to çi yo? Emir to zaf esto? He? Emir to zaf esto, çende serrî ya? A çend serro? He. A serro nêzona heyro. Serran zî nêzana. Kerdo têmîyan. Larikê ma de ala monde. Kênekê mi de ala monde. Axirê tene ya ez de kerde, sey ke qedetî. Ay. Kênekê ma ma rê pero sawenê, kênekê ma ma onîyenê, lacê ma ma onîyenê, ez qeda ênê. Amnan de yenî tîya nê? Amnan de yenî? Ey, yenê şîyenê qeda. Ez se kî, se. Ma nêwes ê, xeyrê ma çin o. Ti emir to derbaz bî şî na dewe de, to çi kar kerd, to çi guro kerd dewe de? Mi çi gure kerd, mi zûnî çindî, ma baxî bostonî kerdêne, ma zûnî kerdêne, ma xarmunî widartêne, ma karî gurî kerdêne, ax, qedetîya, ax, ax. Ey dewrî amî geldi, gesti gitti. Ha. O dewr qedîya yanî. Ha, ê dewrî qedîya şî. Nika rind bi, yanî o wext rind bi? E, ça rind bi. E, ça rind bi heyro, e, ça rind bi. E, ça dewr rind bi. Ay, mi yê ma, bê ma weşî wî. E, tira vazî berdêne, ardêne, pes berdêne. Berdêne, çöl bayrona geyrêne, amîyêne. Ardê estê de ma mo. Lorik zaf wî, bila ma nêska bîyeslemis ka. Ha, çi enike yeno? Enike, enike nê lorko ma, ma pîl kene. Qeda. La, hene nîyo, ya mi hene nîyo. Da, qeda. Tamam. Da, sağ ol, Allah. Tamam, sağ ol. Da, sağ ol, Allah razı olsun. Xatirê to. Dayê merheba to rê zî. Qedetî. Ti senîn a, rind a? Rind o. Çok şükür, qedetî. Çok şükür. Çi ez çinîk o? Ti her çî zî bi qeda. Ma her gurê zî kerd. Ma yerxatî zî kerde. Ma çobanlixî zî kerde. Mêrdikê mi nêweş bi. Mi gurê camêrdon zî kerde, cenîyon zî kerde. Nika çîyêkê mi de, de nîya kûto, ez nişton ro. Ez nêşkena gurêk bikî. Ha, lorikê mi têde heyde çolon de. Şî Hollanda? E, yo de Hollanda de, yo de Îstanbul de, keyna min a yo de Antalya de, keyna min a yo de Alman de, yo monde dewe de. İşte, gelip geçiyor. Têdin ez selam kî, têdin ey leyronê xo, ey keynonê xo, torunonê xo, têdin ez selam kî, ez qedey tüye wîzî, yîne wîzî, eslê ma zî Diyarbekir ra amîyo. Şima zanê şima çend serr verco amê tîya? Ma nêzonê, pîlê ma amê. Ez zana pîlê şima amê. Yanî pîlê şima şima ra qisey nêkerdêne, nêvatêne, vatêne, vatê, îşte, hema ma 20 serre wê, 30 serre wê, ma amê bar kerdo îtika, mey pîyê ma bar kerdo îtika, ma îtika qindey nî koya zeleqê. Qindey nî koya zeleqê. Ey, ma qindey nî koya zeleqê. Nika vatê vûrêk var, dor ma key tede şi. Yanî ma vace 300 serre, 200 serre, çend serre texmînî ti zana yanî şima? Daximê îne qedetê serrûn îne yazê ma çin o ya. Qusîrdê ma de memane. Ne, estağfurullah. Yazê ma çin o. Ma ande becer kenê. Xurê xo zî 60, 70 yaşında, 70 yaşındayım. Ha. Pîl. Tay pîlêr ya. Ya. To va ma, to kar cuamêran zî kerdine. O to çi kar kerdine? Mi zîyonê çîndêne, mi yixinî ontêne, mi digon kerdêne, mi tenase eştêne. La mi çi nêkerdê, mi nayî çîndêne, mi nîskî çîndêne. La mi çi gure nêkerdê, lacê mi. Şima hemine zî bi destan kerdine? Ha, ye, la mi her çî kerdêne, lacê mi. La, qedey. Cuamêrdî to, cuamêrdê mi to kerdêne? Konya de çalışmış bîyene, ez îta çalışmış bîyene. Mêrdê mi mer, 16 sene oldu o mer. İşte tenî menda, ada nî odê kidi. Lorkon de her gün hetêka, ha tenî mendo qeda. Ha, ha, qeda. Semed vatê tu berxwedar bî, xatir bê şima, miqatê xo bî. Qeda ve tüyo bî, hadi qurbanê. Hadi çiman ser. Hepsini selam ederim. Aleyküm selam. Gözlerinde öperim. De ez heyranê tu. Haydi güle güle git. Haydi oğlum. Nere vera dewe tifte tamî, mele mame tifte tamî. Nere vera dewe. Çok şükür, ez rind im, ti zî rind î? Ez rind im, Zazakî ti zanî? Zazaca qalî bike. Ez Zaza qalî keno, Zaza. Zaza qalî bike. Çi eşun, saet o ca do? Çok şükür, çokun de mi de biraz şeylik var, şişlik var. Kalbimde yetersizlik var. Ziwan ma vace, çokê to maso. Va çokê to meka, meka, meka. Çokê maso. Çokê to ma, derbazî bo. Zerre mi. Va derbazî bo, hin îxtîyarî hêdî hêdî nêweşî kuna orte. Ha, iyi. Hêdî ma bîye pîr, ayrı. He, ti ena dewe de bî pîlê, ena dewe de amê dinya, ma rê xîcî qalê xo bike. Ha, 30'da amîyon ra rê dinya, 30'da, sene 30'da, 1930'da amîyon ra rê dinya. Ti ena dewe de amê rê dinya? He. Ena dewe de. 60, 80 yaşında. Ha, bîyon 80 serre, 80 serre. Ti 80 serre na dewe de? Ti, ey. Ena dewe, ti eşkê ma rê qisey bikerê, ên miletê ma kot ra amê tîya? Şima kot ra amê tîya? Ra, ma hate ya ra amî. Şima ça ra amê tîya? Diyarbakır tarafında ma amî. Diyarbakır ra. He. Çend ser verco tahmînî? Haqa nêzono. Haqa nîyamî ra ro dina, verê amî. Ya kalikê to, pîrikê şima qisey nêkerdêne, nêvatêne ma kot ra amê tîya, ça ra amê tîya? Îşte yîn va ma uca ra amî. Înê vatê ma Diyarbekir ra amê. Ey. To xortî xo de to se kerdêne dinya eta dewe de? Mi citi kerdê. Toxim şeyrên tarlara. Belê. Mi zîyon çîndê. Ma gure kerd, ê açax. Digon ma kerdê. Ma digon sap. Ciwîn viraştine. Cew, toxim, çewdar. Ma nê têde ramitêne. Mi çîndêne tirpona zîyon. Ma ardê xarmo, ma ro kerdê naz, ma uca digon kerdê, ma ki digon kerd, ma rez wirdi kerdê, ma kerdê tinasi, ma rez tinasi eştê, ma kerdê têş, ma wedenê xo ontê. Her çî xo şima peyda kerdêne? E, ma têde xo kerdê. Bax, baxê de mi peyde kon de bibi, diwê ki werdê nêqidîyay. Rezi? E, ez a to ra vino, hele engur wî. Nika engura ma bor çin a. Ma xo rê mirenê. O rez. 10 kup de yelî mi rew girêna, ene rew. Têde bitmiş bi. Kup de koç. Böyle diyorsun, diyorsun da sen o zaman bir araba alabildin mi? Bak şimdi kira araba aldı. Ya, ya, taze da bir ya. Alama. Ya pîslixî de ma ra roç xo rê. Vine, vine, ti vine. Mi yoklixî nêdî, qidey tu qey yew çin o. Baxa sene 50 de şûn esker, ez 52 de amîyo, mi pê xo şawit bi Hîcaz. Qey yew nêşke şoro. Nika çar qurşê gawir girotê şonê delta. Ha, virna heyronê tu, terson. Ha, deyn ra terson nîyûn, gêk, roç xo rê. Heya wella, tirê dûrî bikî. Ha, dûrî. Ha, deynû ra terso. Allah canım. Ez her çek bigirote. La ez to ra vino. Ez a sûke de bile ca bêrî, ma dane berdê ofison de, sûke de, Aksara de. Şima dana tîya ra peyatî berdêne Aksara? Dana ey tera merdê qonlîya heron ha. Ma da ofison de den, ofis de caw ya çax. Berdêne goşt rotêne uca. Ey no mi ro guno, inike yo çek çin o. Vay. Adê sero çiman serê. Namê to çik o? Namê mi Şahîn o. Yê mi zî Mihemed o. Sero çiman ser kek Mihemed. Namê de Mihemedî. Çiman ser. Hadi Allah. Rind a, ti senîn î? Allah'a şükür. Şimdi gezip duruyoruz bakalım. Namê to bi xeyr e? Namê mi Hesen o. Kek Hesen, ti çende serrî, çend serrî ti na dewe de? 68 serrî o. 68. Ti 68. 68. Ti se kenî, ti çi kar kenî tîya dewe de? Ya, qe gurek nika, dewe de boş boş gîreno. Lorkê mi estê İstanbul çalışış benê. Ez xo rê xo dewe de işte. Yê pere nîno şawane, ta weno herem. Ti tîya wenî. Ay. En herem de Zazay ma, Kurd ma çin î kî, enî ma Kurdasî. Kurdasî yanî, ma vajê Zazakî, ê zî Kurdî. Kot ra amê tîya şima? Ma Diyarbakır Karaağaç'tan geldik. Diyarbakır Karaağaç ra. He. Eski ismi Karaağaç'tı da. Zerrê Diyarbakır. He. Çend serr verco şima amê tîya? Aşağı yukarı 100, 200 sene oluyor. 200 serr. He. Tîya çend dew tîya estê? Ben yoktum o zaman herhalde. Ziwan ma qisey bikerê. Tîya çend heb dewê Kirdasî estê? Çend heb dewê estê? O, du heşt dew, heşt nesar, gundene. Çend heb dewê tîya estê? Dew zaf ê heyro. Dewê ma Kurdan. Dewê Kurdasû zaf ê. 17, 18 dewê Kurdasû estê. Nakşide tenê de, tîya de heya kişte dew koyî de. Pê koy de. He, arada ma ko esto. Dew enga bi son, dew ma ya. Tîya ra pê kanc dew a? Kurdalî estê, Sarmalî esta, Tapdix esta, Qoyax esta, Yinko esta, Burcî esta, Çekurî, Çekurûn estê. Pir, pir heyran. Pir. Erê. Kî kî sıkıştırmış gel. Merhaba ji te re. Merhaba ji te re heyran. Vay, emrê mi sıkıştırmış de. Namê to bi xêr e? Navê mi Osman e. Osman. He. Kek Osman, ti çi kar kenî dewe de? Qet tişkî nakim, ma digerim anca. Digerî. Erê. Usta, usta, usta. Ziwanê ma te çê qise bikerî? Ez ziwanê te zî zanim, ziwanê xwu zî zanim. Ez gişkan zanim. Hemû ziwanê me, ew ji xwe net, yanî cudatî te de tune. En xebatên en dewe çi kar ser? Şima çi ramenî, erdan de çi ramenî, çi kenî wê? Em îşte dene dajun, başka tişkî tin. Ziwanê Zazakî ti zanî? Na. Ha, Kurmancî zanî? Zûn de ma vac. Ziwan, zûn de ma. Ziwanê ma to qisey kena, ti goşê dana mi? Ha, nê zûn ka hayro. To yê ziwanê te qisey kenî? E, ya, kanun da yanî, yê şima tikê değişik o, sê yê ma nîyo. Çî ki nêbeno, zaf jomna ra dûrî nîyo. Ay, tikê ki benzemiş beno yanî. Ma va ti şima ne dewe, en de Kurdî ma tîya tay. Ma vaje 10, 15 dewe tîya estî. Ene dewe kot ra amê tîya, çend serr ene dewe tîya yî? Ene dewe ku amê tîya, Aksaray. Ya işte ona, çoktan geldik bizim yani, çoktan geldik. Çend serr yo? Ben bilmiyorum ki. Dedelerimiz gelmiş, ben ne bileyim. Dedelerimiz gelmiş, ben bilmiyorum. Ne, yine şima kar, Karaağaç'ın eski ismi Dutağ'dı. Dutak, şimdi Karaağaç geçiyor. Dutak? Karaağaç. Dewê Diyarbekir ya? He, Diyarbekir. Fam kerd. Ez o qeyme şunu. Kê mi, to dima yena. Kê mi? Namê mi Şahin o. Şahin. Kê mi yo cor ra, en cor ra. Bî ma xo rê ca ez dünya ma meraklî ma motosikletun falan cir. Tamam, ez yena. Şahin, senin bu gördüğün bütün köyün ustası inno yo. Usta na dew inno yo. Bütün köyleri bu yaptı. Ma dima şinî ver ki. Ma dima şinî. Yo, ti şiyo ma yenî. Ma Tamam. Eşkên to bişnasnê namê. Kekê ti tîya vinde, namê to bi xeyr e? Namê mi Yılmaz o. Kek bira Yılmaz, ti dew de çi kar kenî? Ez genellikle Konya'da çalışıyorum. Çi kar kenî Konya'da? Çiftçi işiyle. Çiftçi. Mal, melal. Yani bes işi yani, sen anlayacağın. Ti yani ti heywanan kenî wey? Ha, hayvana bak. Gayno, gayno pîl û qijkek o? Yê pîlî. Boğê pîlî. Boğê pîlî. Şima senî, yani ti bi xo gênî yan ti şiwanetî kenî? Ya, şonalix ya. Şiwanetî kenî. He, yani gurbetlik. Evet. İlin kapısı, sen anlayacağın. Fam ke. Ti çend aşm uca manenî, xebetînî? Aşağı yukarı 7-8 ay. Ziwan ma, hot heşt aşm. Hot şeş aşmî ma vindenê işte. Nika key ti şinî uca? Nika mi uca verda şî İstanbul. Nê, nê. Yanî Mart'ın 13'ünde ma şuwenê, Ekim'in 23'ünde ma tapa yenê. Tepya yenî. Tapa ma yenê. Şima benî ça çarnenî? Yê mi çarnayîş çin yo, yê mi zerro. Zerre de monî? Ha, zerre de ma ci unîyenê. Senîn unîyenî ci, senîn baxim kenî heywanan? Tima, yanî tima rîne esto, yemîne esto, saatinde, vaktinde ma ci unîyenê. Yanî sersibê, mîyanê rojî? Sersoyê ti rê unîyenê, sersoyê mesela saat 6'da tu unîyenê, rê zî şonde saat 6'da tu unîyenê, saatini geçirmiyorsun yani normalde. Wayîrê heywanan goşt beno roşeno, sere birneno, se keno? Beno sere birneno, dono qesab. Goşt beno roşeno. Goşt beno roşeno. Beslemiş keno, 4 ay, 5 ay, 6 ay ma ci unîyenê. Wêrox gêno beno qesab de roşeno. Sere birneno, roşeno. Na dewe de xortê yena dewe zafî çi kar kenê? Yanî ma... Xortê na dewe de ma %90 têde êdî Alamon de. %60 êdî İstanbul de işte. Kim dek dek gelene her biri bir yanda. Kam çi kafeno şiyo yanî. Ha, yanî ne para neredeyse dewe ma uca. Xortê dewe uca. Ziwan şima senî, zerrê kê xo de şima ziwan qisey kenê yanî? Sîde ma ya. Evet. Sîde ma ya. Şima Zaza. Qijkekan xo dir... He, Zaza qal kenê. Zazakî qisey kenê. He, Zaza qal kenê. Pêro pîya me zanî. Aynen öyle. Zaf rind o. Eyvallah. Semêd vatê tu berxudar bî. Ser çavan, ser çavan. Eyvallah, sağ ol. Kek abi, semêd vatê tu weş war bî. Sağ ol. Vatê tu. Sağ ol, teşekkür ederim. Bernameyê ma Tanî Adirî yan ku Aksaray de, ma nîkî dewê pîlî Purnek de. Ma amê tîya, miletê ma ku uca ra goçber bî amê tîya, nêzanî çend serr verco amê tîya. Ma wazenî îne ra pers bikere, îne ra ma vajî. Çend serrî ma amê. Merheba, to rê, ma to verco bişinasne. Namê mi Emîn o, yanî kurdasî vîne Yemîn, ena dûra yo, eta nişen ro. Kek Emîn, ena dewe çend serr tîya wa, şima kot ra amê tîya? Eşkenî ma rê en tarîhî jî eşkera bikerî? Na tarîh yanî Osmanlı son dönemi. Yanî çend serr verco? 300 sene, 350 sene falan. 350. 350 serr verco. Bu yanî, 350 serr bu, ma amê na. Şima kot ra amê tîya? Diyarbakır diyorlar yahut da Bingöl. Ya Diyarbakır ya zî Bingöl. Bingöl, çünkü Zaza uca zaf ê. Ama ha, yanî şima de jo resmî evraq çinê ku şima nêzanî. Ama yanî tarîh vîne yanî öyle. Mesela pîlî şima nêvatêne, kalikê şima, pîrikê şima? Kalikê ma, kalikê ma, yanî di kalikê ma verê yê zî nêzonê. Îne nêvatêne şima kot ra amê tîya? Nê, ma ra nêvatêne. Ama Diyarbakır'a vana ma amê. Kes. En herem de, en bölge de çend hebî dewê Zazakî estî? Zazakî yanî 15 estî. 15 dew estî. 15 dew estî yanî. En girêdayîş en çi kar kenên dewê, gurînên, seyîn? Dewê ma kar kenê ya da Alamûn de. İstanbul de. Heme şî Ewropa yanî. Ewropa de işte. Tenê Alamûn de, tenê Hollanda de. Belçika, Avusturya. Hep cumhur kar. Miletê ku tîya manena o çi kar kenî tîya? Ez? Nê, ti çi kar kenî dewe de? En ke gurek nêkeno. En mu, yanî gîran, averayım. Averayım. Evet. Almanya ra perê to rê yên ti gêrên? Na, Almanya da mendo, 20 serre mendo. Evet, 20 serre mendo. Ha, 20 serre mendo. Yanî dewe senî xo kena wey? Çi ramena, çi wena dewe? Tu talê xo estê, dene ramena, ciw ramenê. Başka bir gelir yok çünkü işte hani ya de, Alamûn de. Yanî Almanya de. Ma amê tîya, yanî erd tîya zaf esto. Yanî erdê ke tîya zafî. Zaf nîya erd, erd tenê. Tay tîya. Tenê, tenê. Îdare nêkenê. Pê îdare nêbeno. Pê îdare nêbeno. İşte şunu ya, tever. Tever çalışmış benê. Ha, şunu teber kotê ra xebetînî? Evet, güzel ya kenê, kar kenê. Şimdi İstanbul de kar kenê? İstanbul de kenê, işte ya de kenê, Konya de kenê, Alamûn de kenê. O şunu İstanbul çi kar keno? Karê lokanta çalışmenê, inşaatı benê. Têmîyan do yanî. Evet. Evet. Tamam kek Emîn, semêd vatê to berxudar bî. Şima xêr amê. Xêr mîyan de bî. Allah razı olsun. Merhaba şima rê. Merhaba. Merhaba to dayê, senîn a, rind a? Rind im, qeda ti zî rind ê? Sağ bî, çi est çinîk o? Rind ê, ma rind ê, Allah şükür, çok şükür, ma rind ê. Tîj dana piro, verroj vecîyo. Roj vecîyo. Do ver germî. Roj îro rind o, vizêr vewr varê. Îro ortalık rind o, germ o. Vizêr zaf serd bî yanî? Serd bi, vewr varê vizêr. Ma rê hêj qisê xo bike, şima dewe de çi kar kenî, çi gure kenî? Ma dew de nîyê, kê ma sûke de. Îta kê biradê min o, amî mêmonî. Ti amî mêmonî. Ti Aksaray de manena? Aksaray de mono. Ti çend serr o ti şî Aksaray? 30, 35 sene oldu. Yanî gava ti keyna bîya, ti na dewe de bîya ya? Îta ra buk bîyo, şûn başka köye gittim. Oradan da Aksaray'a gittim. Orada da Aksaray'a gittim. Orada kalıyorum. Gava ti keyna bîya, ti ena dewe de çi kar kerdêne? Na dewe senîn nêbîye? Na dewe de, qalê verê bikere. Na dewe de ya ça ma lorikî wê, ma pes çirênêne, ma bizekî çirênêne. Ma cilixî çirênêne. Ondan sonra başka zî gure çinî yo. Mey ma pîyê ma yerxatî vî. Eskide yerxatlığı kerdê, zîyon içinde, bağı biyerlemiş kerdê. Lorikî bivî, pêrişonlixî bivî. Gava şima ergatî kerdêne, karê şima bi ya karê şar bi? Yanî şima şinê karê ma, karê ma gendî. Erdê şima bi yanî. Erdê ma wî, tarlê ma wî, meynî wî, camizî wî. Her çî ki yê xo ve, motorî çinî wî. Makîna çinê, motor çinê? Çinê, motorî makînî çinê wî. Têde gona, camizona. Yerxatî kerdêne, digonî kerdêne. Ondan sonra erebî bar kerdêne ardêne. Ey qida, ma tinasî eştêne. Tina ma baxî baxçî kerdêne. Şima lazmatî xo, şima ro çik lazim, şima sûk ra kam ardêne şima rê, şima bi wesayît şîne? Sûk ra ya çax erebî çinê wî, dolmuşî çinê wî. Kamyonêk bî, salıdan salıya kamyonî şîyêne. Niştên ra kamyonon şîyêne. Herona şîyêne. Bi heran şîne. Herona şîyêne, kamyonona şîyêne. Gurê xo kerdêne, tepera amîyêne. Rojêk uca rakotêne, xon bi, xonê xo, mixtesinî bi, uca rakotêne. Şîne Aksaray de kotêne ra amêne tîya. Amîyêne, tapa roja bîne amîyêne ke rasêndî ke. Yanî ok herê bi, her bi, ok kamyone, ok çinê bi peyatî şîne, yanî bi nigan şîne. Herona şîyêne. Herona şîyêne qida. Senî dinya, yanî emir to vîyaro mesela, zaman verco senî bi, nika senîn o? Nasıl? Wextî ver senî bi, nika senîn bi? Enikê rind o. Nika rind o. Enikê rind o, enikê her çêk rind o. Enikê her çêk rind o, her çêk bol o, xatir esto. Enikê her çêk rind o qida. Şima kot ra amê tîya nika mesela, kot ra amêne dewe? Şima ça ra amê tîya? Ma her ama amîyêne şîyêne. Şima ça ra amêne dewe? Eslê şima ça ra o? Eslê ma îta ra yo. Eslê ma îta. Şima tîya Zaza çinê kî, Kurd çinê kî tîya, şima teber ra amê tîya, yanî şima Teber ra ke kî amîye nêzonî, onu ben bilmiyorum. Çok eskide gelenleri biliyor. Ben şimdi bilmiyorum. Eslım şimdi Pırnaklı. Zafê merdim vanê Diyarbekir ra amê tîya. Diyarbekir ra ki xo rê verê amîye nêzono ra onî ke ma, bayî ke ma. Ta eskide adamlar geldiğini bilmiyorum. Semed vatê tu berxudar ma, wa kes qisey bikere? Wa vaco. Ez nêzanim qalî bike ez. Zana, zana qisey bike. Ekmen çile. Wele. Ti se kena, ti çi kar kena dewe de? Ma rind ê qida. Çok şükür. Ti çi gure kena dewe de? Valla tişkî nakim, ev hanımıyım, çocuklarla uğraşıyorum işte. Camêr tu çi kar keno? He, çobancılığı kenê. Şiwanetî keno? E, o qoyna de. Şi kone de, kone de. E, çobancılığı kenê. Çend aşm uca maneno? 10 ay. 10 aşm. Hotik. 7 ay. 7 aşm uca maneno. E. Ti têna eşkena bonî qijkekan ra? E, işte ma uğraşıyoruz. Zor kolay olsa ma uğraşmış ben işte. He. Lorikê mi estê de İstanbul'da çalışmış benî. Mi lawikê xo yek zewica, va bûka min e. Ha, yê bîn jama bekar ê, çalışmış benî işte. Duduj der mektebî. Tîya şinê mektebe? E, der mektebî. Ti zî veyve na dewa? Ti na dewe ra? Başka dewe ra amîyo. Kamcî dewe ra? Ez evê Saraqlê ra hatim. Bu köyün ikinci köyü. Üçüncü. Tîya ra wete? E. Ey gundî ra wê da gundî de ne, ez jî wir ra hatim vira. Ti zî zazakî qisey kena yan kurmanckî? Ez jî kurmancî me. Tu kurmanckî qisey dikî? E. Gundê we kurmanc e. Gundê ma kurmanc, vira zazay. Ti zazakî hîn bûyî ya na? E, nizam vira zazay e. Mi got te zazakî hîn bûyî tu? Ha? Zazakî musawa? A, pat kut. Yar, yar. Ê baş. E, abi, oldu. Merheba to rê jî, ma eşkên to zî bişinasne. Ma ki se ke, wele ma niştê ro îşte. Yanî qalê verco bikir, verco senî bi, nika senî dinya, ti nika bîya xanime, tiya ruşte ro. Ma çîyê ki nêzine îşte, yeni yetme, baxçayla, işine, gücüne uğraşıyoruz. Verco şima zafî çi kar kerdine yanî? Heywan bibi, Heywanê ma bi, pesê ma bi, ma têd rot. Ma lacik zewecna, ma da, ma zernî guretî, bilezik kerd ci rê. Ma pes mal da. Gez baxça îşte, iş güç, başka bir şey yok. Nika şima doyê xo senî peyda kên? Doyê xo, tantûr ma vaje, peynîr, rûni. Satın gênê. Şima kotî ra gênî? Sûk ra. Yanî ti dewe ra şina sûk ra, peynîr gêna, rûn gêna. Tereyağı yanî. Şima senî bî şehrlî? Başka çi mal bi, ma peynîrê kerde, nika ma da, ma şênê xo rê satın gênê. Na dewe de ew karo ku bikerê çin o ku şima ey ra pera bigêrê? Hı, çin o gure çin. Roşenê gênê mesela, yek nê roşenê çin o. Ya ama terekno yanî, zafê terekno tiya. Tabi, zaf kî şunê çarşî ra gênê. Yanî sanki tiya daha hîn bîyo, ma vaje bîyo rehet yanî, memleket rehet. Tabi, aynı. Kar zaf çin o, zê verco nîyo. Millet tabi ki herkes rahat o, verê gure zaf bi. Nika gure o kadar çin o ki têde mesela ufak tefek bahçe işiyle, şunla bunla uğraşıyorlar. O bînî zî muhîm motor jî de keno, çû bîn, makîne keno. Tabi, tarro tapunun têde motora, biçera, her şey hazır o. To xortê xo de to se kerdine? Mesela to çi kar kerdbi? Çalışmış bêne, usta yo, ustalık yapıyordum. Ustayê çi, to çi kar kerdine? Bîno mi viraştê, duvarî viraştê. Dîware. Bi kerana ti virazenî yan bi tuğla virazenî? Kuçuna, pirketa, tuğlaya, çi ki ardî, yanî mesela adam ne isterse ma îya kenî. Ti na karê xo na dewe de kenî yan teber de? Na dewe de. Doğdum doğalı ez na dewe de. Hiçbir yere çıkmadım. Yanî, kîyê ena dewe pêro to viraştê? Pêro nê zî aşağı yukarı yarısı mi viraştî. Yanî zêdê to viraştê? Hey. Ustayım yani, çok çalıştım. Nika zî ma nêşkenî çalışıp, yatıyoruz. Nika hênî wext to ra tamam xort, ama tu xo ser yo. Ha, xort o, 52 yaşındayım, ha, qijîno. Hanime ma vana xort nîyo. Ma beşki selamêk bişaw alamu. Şima eşken her ca bişaw. Öyle mi? Evet. Selamun aleyküm Erdal. Lacê ma xo da televizyonu. İnşallah hoca şima sêrê ma zî bikî. Arkadaşlar geldi işte, bizi çektiler. Ziwanê ma vaje. Havalê amî hey ma uncenê, ma zî şima rê şawenê, hayrun. El sallayım, ti zî ca mi rê dest bişûnî xida. Evet. Cey şima rind o, şima amê qinê koy de vinde. Cey ma zaf rind o, ma îta rehet ê. Selamet o, laf yok, söz yok. Ma rehet ê îta. Aw maw esta yanî, awê dewe? Esta, o ke şebeke esta ma zerre de untê, ma îna xerc kenê. Şima qijkan xo dir zimanê zikmakî yanî ma, zimanê deyne şima qisey kenê yanî? Zûne ma, ma nî zûnî qalî kenê. Şima zimanê zazakî qisey kenê tedir? Nêzo îşte, eno kurmanc. Ez vana ziwanê ma zazakî şima pîya qisey kenê, yanî qal kenê. Şima qara kurd yanî. Ay. Yanî kurmancî. Kurmancî ma sê şima qalî kenê, ma qulêrî nêvinê. Ena nameyê ne şima tera vanê Qaraköy, Qara Kurd. Qara Kurd. En ziman. En ziman ma qisey kenê. Ay. Yê şima qara kurd. Ena zazakî, zazakî. Ha îşte yê ma zazakî yo, ma qara zî qalî kenê, zazakî zî. Ena ma qisey kenê zazakî ya. Esas ma zazakî. Heh, ez ay pers ken. Esas ma zazakî. Şima qijkan xo de zazakî qisey kenê, verê kê de? Ay, ma kî tabî kî yabancî çin nêwî. Na pêro pîya zaza yanî, Türk de çin ê kî na dewe de? Çin ê, têde zaza yê. Pêro me. Ha, tey qulêrî, mahalleyê kî qulêrî ya. Ma vaje eşîr ya zî qabîle mabîle co heme eynî ya? Yo, yo, hepsi aynı. Ayrı gayrı na dewe de qe nîweno. Nîweno. Têde hepsi birbirini tutar, birbirini sever. Yani çok güzel bir köyümüz var yani. Baş. Senî vateyê şima berxudar bî. Sağ olun. Allah razı olsun. Vateyê to az, xatir bê to. Erdal'a selam ederim, Çiğdem'e, hısımlarıma, hepsine selam ederim. Ablam orada var, çocuklarına hepsine selam. Ziwanê ma vaje. Sizê ma vat, sizê ma. Zê ma vaje. Bûkê min ayca, lacê min ayca, hısımê min ayca, têdin rê selam kerin, gözlerinden öperim, bıyıkların ellerinde. Ablê min ayca, yin rê têdin rê selam kî. Xatirê şima. Bêrê ma nîkî dewe de gêrayîş ma dewam û ma tîya xort dî, ma waşt hem îne bişinasne hem îne de qisey bikere. Ma waşt zanê sere de ma dest pê bikere bêre yanî. Sere de. Ma verco heval, merheba to rê. Merhaba abi. Namê to bi xêr? Namê mi Mihemed o. Mihemed. Muhammed. Muhammed. He. Ti na dewe ra yî? He, na dewe ra yo. Ti se kenî na dewe de? Çi kar kenî? Ma na dewe de ma çalış bene, ma gure verda, ma mi, ma kî de zûnû ya bike. Tarlu malu ma birame. To çi kar kerdêne, to vera da tamê? Mi terzî. Ha, terzî bî. Aksaray de to terzî? Aksaray de mi suke, suke de mi terzîlik kerdêne. Nika tamê dewe de erd merdan xo ramenî? He, ma kî tarlun biramîdî. Ya, kaynağı ma çiftçilik ya. Şima, yanî ti zanê kar bikerî? He, zan. He. Şima çi ramenî erdan de? Ma dene ramenê, kuyu. Başka da su, o çin a. Aw çinî ke zaf? Bizim ta o zaf çin a, yanî hep çi ya yo. Qiraç. Yanî hem zuwa, aw çinî ke. He, zûn, masa da zûnû ramenê. He. Baş o. Senî şima, endê ke serrê şima, kot ra amê tîya? Ma nêzûn de yanî vinê Diyarbakır. Yanî Diyarbakır, pîlî şima vanê Diyarbakır amê tîya? Diyarbakır ra amê tîya, ene vinê. Ene vinê. Yanî şima ziwan wayîr vecîyê, ziwanê ker xo vîr ra şima rind qisey kenî? Yo, ma zûnê xo vîr nîker, Allah'a şükür. Ma zûnê xo zonê tîya de. Lorikê ma bile zûnê ma qal kenî. Lorik vanê yanî qijkekî ne, qicî, he. Qicê ma. Qicê ma bile sidê ma yanî sid Zazaca qal kenî. Şima ben pêro pîya qal kenî. He, tîya de pêro, he, keye de ma tîya de pêro Zazaca qal kenî. Yabancı kiçin nebise, ma tîya de pêro qal kenî. He, zaf rind. He. Spas kena, berxudar bi to rê. Sağ olasın abi, spas. Bira, merheba to rê jî. Ma eşkenê to bişinasnê? Ez, namê mi Rahîm o. Bira Rahîm, ti se kenî dewe de, çi kar kenî? Vallahi suke çalışıyorum, pazar de ma kincun reşenê. Ti Aksaray de manenî? Ha, Aksaray de manenî. 9-10 yıldır a dî gurî de. Kincan roşenî pazar de? Ma kincun reşenê. Êro ti nêşî? Ya kincun lorkun rê, pîlun rê, cenekun rê, kînekun rê, şima çi wazenê esto îşte. Ti na dewe ra yî? He, na dewe ra yo. Êro pazar çinî ku? Îro çin o, ma îro izinlî, cuma günler ma çalışmış nîyenê. Rojê nê şima nêxebetê, nêgurîyenê? Ma çalışmış nîyenê, yeno dewe, siwayta para şîyeno. Senî Aksaray de ziwan to, yanî ziwanê ma jo qal keno? Zimanê ma ma qalî kenê, zaten ma uca bekar evî de mûnê, yû lac apik de mû, yû zî dew de ma ra, ma ara de xwu de sîyê ma qalî kenê zaten. Gava şima Aksaray de ziwan qise bikerî, jo qariş beno, jo mudahale keno? Nê, nê, qay o qariş bişneno. Jo eşkeno yanî? Nê, nê, qay o nêeşkeno çeke vaco. İstediğimiz yerde ma sîyo qalî kenê. Yanî kam bo rengê xo ma belî kenî. Tabii canım, ma belî kenê. Şima ziwan zî yanî wayîr vecîyenî, heme qisey kenî her ca de, mîyanê hevalan xo de. Ey, ma qalî kenê, ki ma çacê vînê, ma zaten ma qalî kenê sîyê xo. Sıkıntı nêweno. Nika ti amê dewe mêmanî? Ey, amê mêmanî. Kê şima tîya yanî, pîlî? Kê ma cok ma nika hûn tîya çekim, kê ma uca yo. Ê, baş birayê min. Sağ olasın. Berxudar bî, semedê vatê to. Ti zaf. Birayê min, merheba to rê. Merhaba abi. Ser selan hatin, xeyr hatin. Mîyan xeyr de bî. Namê to bi xeyr e? Namê mi Yusuf abi. Namê Yusuf. Abi. Bira Yusuf, ti çi kar kenî? Vallahi ez Ankara çalış beno, înşaat de ma benê. Înşaat de çi kar kenî ti? Siwayî, demirî, Vallahi duvarî? Ma qe belli nîyano ke çi gure vinê ma yê gurî kenê. Ferq nêkenê yanî? Yo, ferq nêkeno ke çi gure beno ma yê kenê. Ma şûnê zaten gurê ma yo. Ma gurê xi kenê yanî. Ma gure qe bele me gênê. Ma gurê xi kenê. Nika şima hema nêşî? Nîye, îzinlî 10 gün bîyo ez dewe de ez gîreno îşte. Ma yenê rê havalon vîyenê, meyxi pîyê xîni vîyenê. Ma yenê gîrenê îşte, wexit nêvîyereno. Şima xebate xo ra şima kar înşaat kenî, dewe de gava şima amê tîya şima çi kar kenî? Yanî dewe de ti kar kenî yanî? Dewe de ma gurêk nêkenê ke tarla bi îşte ma şûnê tarlon, zûnûn kenê. Ma enî boş boş gîrenê dewe de, çîyê ke çin o yanî. Yanî ti vana zaf xebetîyenê Ankara de, înşaatan de bes o. Ha, bes o zaten ma batalîyenê, ma yenê îzin tatil kenê. Goreyê vatê ra mes vanî 300, 400 ser verco Diyarbekir ra amê tîya na dewe. Yanî şima ziwan ama nêkero xo vîra, şima rind wayîr vecê, yanî çiko mi vîna, şima zaf qisey kenê, yanî binatê xo de. Wille ma zûnê xi xo vîrî nêkenê. Zûnê ma ça bo ma qalî kenê, ina hema rind o. Yanî ana dîlê ma yo, ana zûnê ma yo. Ke ma qalî kenê hema rind o, her ca ma qalî kenê, yanî herhangi bir problem nîweno. La xo ra problem, henî ma her ca de eysenî. Ha, her ca de zaten ma eysenê canım. İşte bir sıkıntı nîweno ya. Ma yanî dewe şûnê, havalon de ma gîrenê. Bira Yusuf, nika vernî ma de ju weçînayîş esto, seçim esto. Ti senî vînenî? Yanî. Wille, ke çi xîr o wa wa bo, Wa HDP ma zî ya ma meclîs ko. Ma wazenê yanî, nîwazenê nî ama bölücülük wa nîyo. Wa qalê Kurdasûn de ma zî vîyero. Wa qalê Kurdasûn de ma zî vîyero. Vanê heqê ma Kurdan jî biyar ca. Savunmuş kî, heqê ma Kurdasûn zî wa savunmuş kî. Baraj birijno vanê. Valla baraj ke miletê ma pî de vindert baraj ya açmış kî. Miletî ke oy dê ci her kes vino ma ci de ci de bedelîyeno bade ke ci de Demirtaş o baraj açmış ko. Bir sıkıntı olmaz inşallah. Yanî wazenê HDP baraj birijno bigo meclîse, o zî nasnameyê ma û, ma vajê, yanî partî ma û mezgê ma de çi esto o uca ano ca, sey partî olarak. Wele înşallah yê vîyero Demirtaş şîye ra, meclîs ra, baraj ra. Ma paanê, çer çimûna ma paanê. Dewe de şima xebetîyenê semedê weçînayîşê, semedê seçimî şima xebetîyenê? Wele. Hevalan ra vanê mesela oyê xo bidî HDP, an jî bidî ena partî şima, yanî gurîyenê? Wele siyaset ra ti qe nêaftine yû ra çiyêk vace. Gonil de tuyo de içinde varsa yê biko, eke içeride yoksa yapamaz. Ti çiqa zorlamış ke zî olmaz yanî. Bi zorî nêbeno ji xwe. İşte, ene zorî nîweno zaten. Raşt o. Bira Mehmet, ti eşkê ma çi vajê en hete de? İşte, evino ke hayırlısı ma çi go sewa bo de, wa Kurdasûnê ma de ezmiş nêkê, heqê bizim, ma zî heqûnê xo wazenê. Wa qalê Kurdasûnê ma zî vîyero, wa baraj açmış ko. Wa sadece AK Parti, MHP falan nîyo, wa Kurdasîyê ma zî bê. Wa Kurdê ma zî uca meclîse beysî. Wa qalê yin zî vîyero. Ma heqûnê xo wazenê, başka bir şey ma nêvin. Bizi ezmesinler o. Yanî wa Kurdê ma biko meclîsê. He, wa biko meclîs, he. He. Saet weştir. Sağ ol. Îbrahîm, ti senî vînenê ene seçim? Vallahi ez vin işte tim hayırlısı hangisiyse, wa wa bu ama tim ara de di partîn de vêreno, MHP, AK Parti veya CHP. Evin na rêz înşallah ma yê biwi. Wa rêzê ma vêne, kunê ma sekenê, ma şito çalış benê. Wa rê millet vêno ro. Înşallah ma yê na rê bêr evino. Yanî çi wazenî HDP barajî gava bitexerneno, bigo meclîse, ti çi wazenî bikero? Înşallah evin ma yê baraja vêrî, ma yê daha vecî cor, meclîs de zî qalê ma zî vêr, ma ya bik înşallah. Ma yê vecî înşallah baraj. Ma xebatê xo bike pîle, bike girde. Pîya, ma vana ma pîya bixebetîye, pîya xebatê xo bike pîl, partî bike pîle. Aynen, ma partîyê xo pîl kê, wa qalê ma zî vêro, ma zî çalış bê, wa rê millet rêzê ma vêno. Şima bênatê xo de qisey kenê, şima vanê mesela hevalan xo ra vanê işte, rayê xo bide ena partî, verd ena partî. Ya hevalê ma zatî zaf kî dûn de ma, başka nêdûn ey orî. Hevalê ma zî wazenê zatî gencê dûn de ma, înşallah ma yê baraj açmış ke emser. Spas kena senî vateyê to. Ti senî vînenî? Valla partî ma bêro înşallah. Valla işte baraj ma vîyerê. He, partî xo ez zaf hes keno yanî. Ney? He. Saet to weş bo. Xatirê şima emne. Spas kena şima emne. Gerayîşê ma dewe de berdewam o, nika ma ame tîya derbazî verê kuçî ra, heval ma zî tîya bi hem mal keno wey. Ma waşte ê ra qisey bike. Merheba to Îbrahîmîn. Merheba. Ma eşkên to bişnasê, nameyê to bi xeyr? Emrah namê mi. Emrah, Emrah. Bira Emrah, ti çi kar kenî nika? Valla işte ma pesî kenê, mîyo. Yanî bizî, mî heme heywanê to? Heywanê mi yo. Ti hor kenî wey? He, keno. Şima senî benê miqate? Yanî ser sibê saet çi de şima şinî koy, şima saet çi de yenî? Ma şu anda ma nîrmojek şuenê, saat 3-4 gibi ma şuenê, ertesi gün ma yenî. Ma çöla rakuenê. Şima mîyan roje saet 3 de şinî? He. Şima şewe zî ko de kun ra? Ço ko de ma rakuenê. Birayê min nameyê Kulav nê? Kulav, no Kulav o. Şima şewe gava şinî ko de manenî? Şuk ma de munenê, ma inî de munê, inî ma donê xu ra, ma zere de inî de rakuenê. Şima danê xu ra pey kunî ra? He, ma donê xu ra pa rakuenê. Nê serd anceno, nê aw anceno? Qa awk zî nûnceno, serd zî nûnceno. Ino germ o, îsonî germ gêno, îsonî de rakueno yanî. Zaf giran nîyo? Nîyo, giran nîyo. Ma pa nêgîrenê, sadece ma rakuenê, ma dûnê xo ra pa rakuenê. Pê rakuenê. Yanî şima kenê asparê herî şima? He, ma erzenê ser de herî. Her bena uca, gale, kulav bena, uca ma ke çayê xo wenê, ma ke rakuenê, ma nê dûnê xo ra pa rakuenê. Wextî verco de şiwane gava şine dewar dir, hetan kêre kotên teber dêne xo ra gava amêne. Heta ke ma ke rakuenê, ke ser so beno, roj ke veceno, ma tapa xo ra vecenê ke beno germ, ma xo ra vecenê. Ma vecenê, kena herî. Erzenê ser de herî. Ende ke, nê? He, on diyor. Başka bir şey. Mîya ra viraşt, mêşna ra viraşt. He, mîya viraşto. Peşmîya. Peşmî, mêşna ra. He, mêşna ra. Yanî çirî şima ko de kun ra nîn tîya? Ko de şeyde daha yanî heywan daha rind beno. Hema rind beno. Çayir xo daha rindek beno. Hema rind geno, hema rind beno. Şima zimistan, zimistan ma yanî keye de benê. Keye de manê. Keye de benê, evet. Nika şima newe newe vetî teber, nê? Newe newe ma şonê. Ma vacê çayir mayir newe newe vecîyo. Çayir newe newe vecîyo, newe newe ma şonê. Hetan key şima mesela saete 3 de şima şinî, rojêk uca manenî, dima yenî tîya? Heta her roj? Her roj ma şonê. Hetan key? Her roj ma şonê, heta ke 9. ay falan, 10. ay, heta qoşqatim. Qoşqatim yanî? Qoşqatim yanî veşn tur kenê. He. Veşn. Veşn, hetan yanî ma vacê 9. ay, 10. ay. 10. ay, he. O. Şima peyser yenî tîya, dewe? Ma yanî dew narez. Narez ma yem dûnê ci îşte. Zimistonî zî yem ma beno. Şima yem xo tebera genî? Ma xo tebera genî. Şima kotî ra genî, şinî sûk ra? Sûk ra, talûn de ma gendî ra yeno, sûk ra beno. Yanî ma yem qastê înî yem genê. Şima rê erdê şima ramên, şima rê uca simer mimer nêveceno? Simer mimer veceno, ma simer az kenê îşte, yem az ma kenê. Yanî qîm bikerî şima nêgenî, qîm nêkerî şima şinî sûk ra genî. Ma şinî sûk ra genê. Ti şima şitî, şit se kenî pê şima? Şit ma kenê peynîr. Peynîr zî ma benê rueşenê îşte her hefte. Her hefte ra ma benê rueşenê. Her hefte ti benî rueşenê? Her hefte ma benê rueşenê. Benî sûk de rueşenî? Sûk de rueşenê. Ti bi xo top kenî, tu bi xo virazenî? Ma xo top kenê, xo virazenê. Ma her hefte zî perşembe günleri ma benê Wirteko, sûk de rueşenê. Kîlo bi çi ya nika? Kîlo 15. 15. 15, 15. Şima danî uca, he? He, ma 14, 15'e rueşenê. Nika ma vacê wesar o, bizêkî vecê, şit beno kêmî ya nê? Şit nê, wesarî ke bizêkî vecenê, ma sifte doşenê, hina ma bizêkon veradinê ci. Şima ama îne riz verdênî yanî? He, ma îne riz verdinê. Vêşan nêmanê. Vêşan nêmanê tabî, ama qicê, vêşan nêmanê diye, ma îne riz verdinê. Ma îne riz tikê verdinê. Xebatê to tena en heywan, to qîm keno yan pere tede esto, ti xo kenê wey? Pere esto yanî, ti ku zona se pere esto, ti ku nêzona se çin o. Yanî kam biwazo ti ka anlamış kê. Ti telefon bikerî, ti biwazî mesela ti ko de manenî, hîç, ma vaje hîç ci rê heq lazim o, hîç zehmetî lazim o. Zehmetî lazim o, zehmetê xo zaf o. Zehmetê xo zaf o, zehmet wazeno. Nika na rehetî nîya zê. He, rehet nîyo. Şima golikan molikan mekenî têmîya, vana golikî, bizêk qijkekî. Bizêk qicî zî nanî îta de. Bizêk qij ma kenê uca, ayrî. Ma kenê uca, mîyon zî ma kenê îta. Şima pes îta, bizon uca. Nêkenî têmîyan? Nê, tu nêwenî. Rotişî esto çinîk o? Rotişî zî esto. Şima gane roşenî? Rotişî yek şitê xo çin o, yek guweno xo seqet ê, înî ma roşenî. Ti gane roşenî ya ti sere birnenî, goştê roşenî? Nê, ma înî yanî canlı satıyoruz. Gane roşenî? He, gane roşenî. Gane benî sûk de roşenî? Sûk de, çax de kame. Kam yanî? Ha, kim yanî, se wazenê ma dûnê înî. Tucar yên tîya dewaran gêrenî? Tucar yên gêrenî do. Zê verco mesela gênî, kenê xo ver benî. Yanî kenê xo ver benî. Narê nike îşte verê kamyonî mamyonî çin ê, nike kamyonî estê, erebî estê, yanî erebûn de xo ya benî. Kenê erebûn xo benî. Ha, kenê erebûn de xo benî. Zaf rind o. Nika va, hepke heval uca est, va vengê ê zî rind o. Nê, vengê mi rind nîyo ya. Va nîna kilamê lamaz vano koy de, sêr koy de. Nike rind nîyo hama vengê mi. Van şin zêr koy de uca şew maneno, vengê xo keno zelal. Qirikê mi decena, vengê mi rind yeno. Ma to rê şit biyare. Rind yeno, rind yeno vengê mi. Raşt vana, ti eşkê ma kilamêke vaje yanî. Nê ya, vengê mi şu anda rind nîyo. Kê beno rind ma bêre? Qirikê mi de. Reyna şima mi. Reyna, reyna, reyna. Söz. Söz. Ey, tamam Brahim. Semedê vateyê to berxudar bî. Mi va, semedê vateyê to, kê to awan bo. Valla mi anlamış nêke. Kê to awan bo, xatir bê to. Söylemlerin için, bize bilgi verdiğin için teşekkür ederiz. Ben de size teşekkür ederim. Yanî ma vaj semedê qiseyê to, semedê vateyê to, kê to awan bo. Valla mi anlamış nêke, kusura bakma. Çîkê nêbeno. Yanî en şima dûr mendî, mesela ma vajî Diyarbekir ra, ziwan ra dûr mendî, miletê xo ra dûr mendî. He, ma dûr mendî. Der dor şima heme Tirkî, dewê Tirkan ma vajî. Dor ma tê Tirkî. Şima ziwan nêkerd xo vîr, hema qisey zî kenî. Yanî endê ke zî ma jumlan seh kenî, o zî hîna rindek o. Tabî ma ca hema rind o. Ama hêdî hêdî zî xebate bikerî, daha zî bib rind yanî ziwan. Xatirê tu birayê mi. Oldu. Sağ ol. Ma êro Tanî Adirî Aqsay de, Pornike Pîl de, dewê Pornike Pîl de bîye. Ma êro amê peynî bernameyê xo. Zafê dewijî Almanya de goçber bî, şî Almanya, Ewropa, yanî dewê diwêlan Ewropa. Miletê ke tîya zî şinî teber de gurîyenî. Ê ku tîya mal kenî wê, kar xo erd merd kenî wê. Ma ê ard ser ekranê şima. Ama çend serrî verco ra îşte kot ra amê tîya, ma ê ard ser ekranê şima. Nizdêkê 30 hebî dewe, 30, 35 kurdî ma dewe tîya estî. Hetan bername bîn, biman weşî de, xatir bê şima.